Pơ anai anai jing ñu hrơi pă, pơ Canada. Ta pơ Việt Nam dih anŭn jing klăm hrơi pă. Tui anŭn yơh kâo bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ ƀing ta lu. Hlơi ƀing ta kiăng hmư̆ kâo ră ruai, rơkâo ƀing ta đăng ký kênh kâo lu biă. Laih anŭn, pơ anăp anăp kâo kiăng ră ruai lu, yua kâo kiăng ră ruai pơjăp rai ƀing ta. Laih kiăng kơ ta sa pran sa jua, sa tơlơi mĭn, blung hlâo ta gir. Laih mă bruă kơ Ơi Adai. Laih anŭn iâu laĭ Ơi Adai lu. Đŭt tơdơi ta gir mă bruă kơ lŏn čar ta pô. Tui anŭn yơh kâo bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ ƀing ta. Kâo kiăng ră ruai mơ̆ng bruă ngă ta, blung hlâo kâo hmâo tô kơ ta đaŏ kơ Ơi Adai, tơlơi kơčang hmang. Tui anŭn yơh ta đaŏ Ơi Adai, ta kiăng hmâo tơlơi kơčang hmang. Hơget ta ngă ră anai? Tơdah ƀing ta lăng video kâo, ƀing ta dŏ mĭn yơh. Tơdah ƀing ayŏng adơi ñu ngă laih, kâo ƀu laĭ tah. Ƀu ƀing adơi ta ka ƀu ngă ôh. Ta pơmĭn glaĭ. Ta lĕ dŏ čang hmang. Hơget ta čang hmang anai, amăng hră Ơi Adai ñu laĭ ih đaŏ, lĕ ih hmâo tơlơi kơčang hmang. Tui kâo ƀuh lĕ, ta đaŏ Ơi Adai ta hmâo tơlơi kơčang hmang, tui anai. Tơdah ih đaŏ mă hơtŏ Ơi Adai đôč, ih ƀu ngă ôh kơ bruă kơđi čar, ih ta hmâo tơlơi čang hmang ôh. Ih hmâo mơ̆n ih čang hmang. Ih čang hmang, tơdơi hrơi Ơi Adai iâu ih. Laih anŭn, ih či nao, tơdah ih ngă tui amăng 10 tơlơi juăt Ơi Adai ñu pơčih anŭn, ih ngă tui amăng rơma, ƀôdah amăng năm, amăng tơjuh, ih hmâo tơlơi pơklaih, bơngăt ih či nao plơi hiam. Tơdah ih ƀu ngă tui amăng 10 tơlơi juăt ñu hmâo pơtă anŭn, tơdah ih ngă mă dua mơta, klâo mơta đôč, amăng dŭm anŭn ih ƀu ngă ôh, sut mơ̆n bơngăt ih hmâo, ăt ƀu hmâo ôh. Tui anŭn yơh, kâo kiăng pơtă kơ ƀing ta. Ngă biă yua kơ ană kâo nuih ia. Ƀing ană kâo đa nuih ia hăng ngŏ dih. Tui anŭn yơh, kâo hmâo pơtă kơ ƀing ta. Samơ̆ ta lĕ ta čang hmang, ta đaŏ ta hmâo tơlơi čang hmang. Tui kâo hă, tơdah kâo dŏ pơ Việt Nam, ră anai kâo dŏ pơ Canada. Mă kâo dŏ pơ Canada, kâo dŏ čang hmang, hơget kâo čang hmang? Kâo čang hmang, blung hlâo kiăng Ơi Adai brơi kâo rơnŭk rơnua, suaih pral, hiam drơi jăn. Blung hlâo, kâo thâo mă bruă kơ Ơi Adai, đŭt tơdơi kâo thâo mă bruă kơ lŏn čar. Lŏn čar kâo pô. Hrup hăng kâo ră anai, kâo truh pơ Canada anai. Tơlơi mơak lu ƀu hmâo, ƀiă mơak ƀiă yơh, yua kơ ta hơdip lŏn čar arăng. Ñu pha ƀiă hloh kơ lŏn čar ta. Tơlơi dŏ dŏng, tơlơi ƀơ̆ng huă ñu, tơlơi kơkuh pơpŭ Ơi Adai kar kaĭ mơ̆n, ăt tui hloi ta yơh. Ta kiăng đaŏ Ơi Adai, ih kiăng ngă lŏn čar, ta ih ƀu kiăng ngă lŏn čar, anŭn tui hloi ih. Arăng ƀu hmâo khă kŏng ƀơ̆ng pioh ih ôh tơlơi anŭn. Kâo lĕ mơak tơlơi anŭn. Kâo nŏng yua ia mơñum, ăt kar kaĭ mơ̆n, ăt mơak mơ̆n. Kâo lĕ anai ta dŏ Việt Nam, ăt ta mă bruă mơ̆n. Ta dŏ pơ Canada, ta dŏ pơ čar Mi, dŏ pă ăt ta mă bruă sĭt yơh. Yua kơ ta mă bruă ta čem rông gah asar jăn jai ta hơdip ƀơi sang khăn anai. Samơ̆ ih mă bruă, ih dŏ pơ plơi, ih čem rông drơi jăn ih, bă hăng tơlơi gleh glan, tơlơi huĭ hyưt, hơget tơlơi huĭ hyưt lĕ kâo laĭ lĕ. Ih mă bruă hiư̆m pă ih kiăng hmâo, hmâo tor, hmâo pơdai, ih kiăng brơi glaĭ kơ pô đầu tư ih anŭn. Yuan anŭn. Ih mă ia jơnao ñu, ih ngă mă prăk ñu. Djŏp mơta ih dưi mă anŏ ñu. Hiư̆m pă lĕ ih ngă? Anŭn kâo laĭ gleh glan. Pô kâo laĭ pơ anai lĕ ta mă. Yua hơget lĕ kâo laĭ mơak ƀiă? Ñu mơak, ih mă bruă, ih ƀu hmâo hning đŏng rơngot ôh. Yua ih hmâo công ty. Ih nao mă bruă công ty yơh. Ih huĭ ƀu suaih pral lĕ pơ anai, ih suaih pral lĕ, ih nao mă bruă gê, ih hmâo prăk gê. Ih mă bruă kơdih, ih hmâo prăk kơdih. Ih čem rông drơi jăn ih djŏp hrŏm hrơi yơh. Anŏ hơget ih kiăng ƀơ̆ng, ih hmâo hrup mơ̆ng hră Ơi Adai ñu laĭ hơget ih kơkuh ih či hmâo yơh. Hơget ih kâo či ƀuh, hơget ih khŏk Ơi Adai či pŏk brơi hrup mơ̆ng hră Ơi Adai ñu laĭ yơh. Tui anŭn pơ anai. Mơnơ̆ng yua ia mơñum djŏp rĭm hrơi. Pô ta dŏ Việt Nam dih, mơnơ̆ng yua ia mơñum djŏp rĭm hrơi mơ̆n. Samơ̆ ñu djŏp lĕ lu hăng tơlơi huĭ hyưt. Ih ƀuh đa đa, kâo ƀuh anŭn ngă gơ̆ng jơlan ñu kuai ƀơ̆ng YouTube. Ñu lĕ ñu mă prăk Yuan anŭn ƀiă đôč ñu mă. Ñu mă ñu kla laih. 100 triệu ñu kla laih. Dŏ hmâo dơ̆ng. Lĕ kiăng mă sang gơ̆. Tơ gơ̆ mơnah hia kâo ruai tơm tăt kâo ƀuh kâo rơngot biă mă Jrai ta. Ñu kơ kơđing Dak Lak. Rơngot ñu nao čŏk ñu hia. Ñu čŏk hia pơsat amĭ ama ñu. Yua hơget ñu čŏk hia sat amĭ ama ñu lĕ? Lŏn amĭ ñu, ama ñu pioh lĕ ñu. Rơnŭk ka hmâo Yuan amĭ ama ñu buih ƀơ̆ng, hmâo pưk, hmâo hmua, hmâo sang. Tơ rơnŭk hmâo Yuan anai lĕ, ñu nao mă anŏ Yuan. Lŏn amĭ ñu abih, hmua amĭ ñu abih. Tơm či sat amĭ ñu, dơr sat amĭ ñu ƀiă abih lĕ mơ̆n Yuan mă. Ih ƀuh mơ̆ tui anŭn. Yua anŭn kâo lĕ lu tơlơi ƀlŏng rơngot, tơlơi gleh glan, tơlơi huĭ hyưt. Ta huĭ ta kla Yuan ƀu kloh ôh, mơ̆ng anŭn yơh Yuan či mă sang ta. Ta huĭ ta ƀu hmâo anŏ brơi kơ Yuan, mơ̆ng anŭn yơh Yuan či mă lŏn ta. Yua anŭn kâo lĕ ta hơdip ta hmâo anŏ huĭ. Pơ anai lĕ ƀu hmâo anŏ huĭ ôh, huĭ ƀu hmâo rơnŭk rơnua seh pral yơh. Ih mă bruă gê, ih hmâo gê, ih mă bruă kơdih, ih hmâo kơdih. Huĭ ta ƀu gir mă bruă mă ta, ta thâo lĕ tah. Yua Ơi Adai ñu brơi lĕ ta kai tơngan pran jua. Tơlơi pơmĭn, djŏp lĕ Ơi Adai brơi ta, Ơi Adai khăp ta. Pơ anŏ tơlơi mă anai lĕ ih dơ̆ng yơh. Mă ih truh lŏn čar ƀu ta ih dŏ lŏn čar ta pô. Ăt sa đôč. Samơ̆ ta lĕ, yua ta dŏ lŏn čar ta pô. Yua ta hăng Yuan. Ta ih buih ƀơ̆ng hăng ană plơi Yuan, ih ta hmâo ană plơi Yuan mă lŏn ih. Tui anŭn ta lĕ, tui anŭn yơh ta ƀuh, pran jua ta ƀu tŭ ôh ră anai. Ta kiăng hrup hăng lŏn čar arăng pô mơ̆n. Ih ngă bruă, ih ƀu hmâo tơlơi huĭ, ih mă bruă, ih ƀu hmâo tơlơi hning. Ih mă bruă lu, ih ƀơ̆ng lu, ih mă bruă sĕt, ih či ƀơ̆ng sĕt. Tui anŭn tơdeh ană mơ̆n. Kâo kiăng pơtă kơ ƀing ta. Anŭn yơh. Ih hmâo Ơi Adai. Samơ̆ anai Yuan lĕ mơ̆ng gia đình ih không có ổn định lắm. Hrup ih ƀu hmâo lĕ mơ̆n. Ta bă blai tơlơi rơngot hning. Đa ih nao mă, ih ta đaŏ Ơi Adai. Djơ̆ Yuan hiam hŏ, djơ̆ Yuan ƀu hiam anai. Ñu laĭ kơ ta, ih đaŏ Ơi Adai ih ƀlŏr. Ih ƀuh mơ̆n lĕ arăng mưč, arăng mưč kơ Ơi Adai anŭn. Đa hmâo, đa mục sư Jrai ta. Yua anŭn yơh kâo kiăng ruai. Yua anŭn Yuan laĭ đẹp nết phải đẹp đời, đẹp người phải đẹp đạo. Ta hiam drơi jăn ta mơ̆n. Ta hiam pran, hmâo hiam pran jua ta. Ta hiam pran jua ta kah, ta hiam tơlơi đaŏ ta. Yua hơget lĕ kâo laĭ anŭn. Ta đu sĭ huă djru ñăm ƀơ̆ng ta hiam yơh. Yua anŭn yơh ră anai ta sem duah pơ̆k rơngai glai mơak. Ta kiăng kơ ta sa pran sa jua ta gir wĕ. Blung hlâo iâu laĭ Ơi Adai lu đŭt tơdơi gir wĕ mă bruă kơ lŏn čar. Ta sa pran sa jua yơh, tơdeh ană mơ̆n. Rơngiao bruă lŏn čar, ta đaŏ Ơi Adai hmâo anŏ tơlơi čang rơmang ôh. Ih đaŏ ih glaĭ pơ sang, ih đaŏ ih glaĭ pơ sang, ih nao jơnum. Ƀơi anŏ ih čang rơmang. Yua tơlơi đaŏ ih brơi, arăng brơi laih yơh. Ƀu hmâo anŏ čang rơmang ôh. Samơ̆ ih čang rơmang ih huĭ Ơi Adai ƀu pap ih, laih anŭn huĭ ih ƀu tui gưt. Ƀơi lŏn tơnah anai, huĭ Ơi Adai ñu ƀu brơi ta tŭ ƀơi dêh čar pơtao ñu gah bơngăt ta tŭ tui đôč. Mơ̆ng hră Ơi Adai ñu laĭ, Ơi Adai ñu laĭ ñu ƀuăn, ñu pơklaih wơ̆t drơi jăn wơ̆t bơngăt. Hmâo sĭt. Yua hơget hmâo sĭt, ih ngă mơ̆n ñu hmâo, ih ƀu ngă ñu kŏn ƀu hmâo ôh. Yua lĕ hơget lĕ kâo laĭ ih ngă mơ̆n ih hmâo, ih khŏm tơgŭ yơh kơ lŏn čar ta. Ih khŏm tŭ tơlơi gleh yơh. Ih khŏm tŭ arăng tơlơi arăng mưč mač, ih khŏm tŭ tơlơi arăng teh ih, arăng mă ih yơh. Anŭn kah ih hmâo. Djơ̆ lĕ đôč ôh. Ih khŏm čah sar lar klang kah ih hmâo. Ih ƀuh ƀing Mi Prăng ñu kiăng mơak, ăt ñu čah sar lar klang mơ̆n. Ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ lŏn čar ta. Kâo laĭ tơpă. Yua kơ ơi mơ̆ ni đưm ñu ka ƀu kĭ ôh, ñu ka ƀu laĭ thua jao lŏn ta kơ Yuan ôh. Ăt lŏn ta Jrai ta dŏ nanao ƀơi anŭn đôč. Tơdah lĕ akŏ pơjing khua ta hrup ơi mơ̆ ni đưm. Glăk ñu pơblah ngă anŭn. Thŭn đưm, rơnŭk đưm anŭn. Ñu kĭ, ñu jao kơ ƀing Yuan djơ̆, ta lĕ lŏn Yuan. Ñu jao lĕ dŏ hrŏm djơ̆, ñu ka ƀu jao ôh. Lŏn ta hmâo. Pơ čar Prăng djă lĕ. Kâo laĭ tơpă kơ ƀing ta mơ̆ng ih anŭn. Yua anŭn yơh ƀing ta gir yơh, ta gir yơh, gir yơh, gŭ yơh. Mă lŏn čar ta pô. Yua anŭn yơh kâo bơni kơ Ơi Adai lĕ bơni kơ ƀing ta. Yua mơ̆ng jơ̆ng abih laih. Kâo rơkâo kơ kiăng Ơi Adai dŏ hrŏm ih lu biă. Laih anŭn ƀing ih dŏng, dŏng ƀĭ kênh kâo lu biă. Kâo kiăng pơhiăp, kâo kiăng ră ruai, kâo kiăng pơkơjăp. Brơi kơ rĭm čô ƀing ta, wơ̆t ƀing ih hăng kâo. Ta ră ruai nao ră ruai rai kah. Laĭ kơjăp. Ta hmư̆ nao hmư̆ rai, ta hơdơr glaĭ lŏn čư̆ čan ană Jrai ƀai ta. Ta anai ka ƀu hmâo lĕ, hrup Yuan lĕ ka ƀu thua khua ta đưm. Yua kơ hlâo rơngiă đôč, Yuan ăm sat lĕ ơi Ama Hni kơ pơ čar Kur dih đôč. Ơi Ama Hni ka ƀu jao glaĭ kơ Yuan ôh lŏn ta. Ta ka ƀu thua lŏn ta dŏ hmâo đôč. Yua anŭn ta tơgŭ yơh hmâo. Ơi yă ta ñu rơngiă laih. Ta tơ̆ng tơgŭ, tơgŭ, tơgŭ yơh ta či hmâo glaĭ. Tui anŭn yơh hŏ, kâo bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ ƀing ta. Kâo ƀu hmâo mơnơ̆ng hơget kâo kiăng pơjuh ƀing ta. Kâo kŏn hmâo mơnơ̆ng hơget lơi kâo kiăng brơi. Kơnơ̆ng kâo kiăng Ơi Adai juh lŏm pran jua kơ ƀing ta. Kâo kiăng Ơi Adai ñu pŏk brơi tơlơi pơmĭn. Kiăng kơ ta thâo krăn ta jing hlơi. Ta jing ană Jrai. Lŏn čar ta Việt Nam anŭn. Lŏn čar ta pơngư ta, lŏn čar ta pô. Yuan anŭn pơjing kơ lŏn Việt Nam anŭn. Ta lĕ lŏn čư̆ čan ta, lŏn čar ta, ta pơngư ta. Tui anŭn yơh kâo bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ ƀing ta. Kâo rơkâo Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt ƀing ih lu biă. Tui anŭn yơh hlâo kâo kiăng čih anai, kâo kiăng Ơi Adai tŭ tơlơi mơyun hiam rĭm čô ƀing ayŏng adơi ta dŏ Việt Nam. Kiăng kơjăp kơ tơlơi đaŏ, kiăng thâo prŏng tăng tui wơ̆t ƀing hmâo đaŏ, kiăng Ơi Adai pŏk brơi kiăng ñu thâo ƀuh tơlơi bơngač, kiăng ñu thâo ƀuh tơlơi Yuan tŭ juă ngă sat kơ ta. Ta ngă đang ngă hmua ñu brơi, ta ƀuh tơlơi anŭn ñu ta ƀuh, ta ƀu tŭ ư bruă ñu ngă. Tui anŭn yơh kâo bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ ƀing ta. Kâo rơkâo Ơi Adai dŏ hơbĭt, ƀơi kơdih anŭn kâo kiăng ruai, kâo kiăng pŏk mơ̆n video, anŭn ƀing Yuan ngă sat ƀu brơi ta ngă đang ngă hmua anŭn. Ta hơdơr ta ƀuh glaĭ, ƀu djơ̆ ôh ta kiăng. Anai truh pô anai tơdơi, tơdơi, ƀrư̆ ƀu ƀrư̆ dơ̆ng truh pô dih. Pô dih anŭn ƀu dưi ngă ta ăt dưi ƀing ñu mơ̆n, kơnh pô dih dơ̆ng, ƀrư̆ ƀu ƀrư̆. Ta hmâo lŏn ngă ta, hmua ngă ta. Ƀing ñu sa yơh. Ră anai ih thâo ñu dŏ răng, ñu drư̆ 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 biă. Dah ƀu hmâo năm 2001 ơi khua. Ta anai tơ̆ng ƀu hmâo tơlơi krŭ dơ̆ng, Yuan ñu mă abih yơh lŏn ta. Yuan anai drư̆ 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 ăt dŏ hmâo đôč. Ñu huĭ ñu soh hăng Liên Hợp Quốc ñu ngă. Ñu huĭ kơ ta hmâo tơlơi dưi, anŭn yơh ñu brơi ta cơ hội čang jai đôč. Tơdah ta ƀu thâo, ta ƀu thâo ôh lĕ. Dŏ tơi krip ñu hmâo mă hĕ. Ƀing arăng ƀu djru ta, arăng ƀu gum ta. Ta čưh đa hrup ta lĕ, ta pơdơi yơh bruă ngă anai gŭ kơ dêh čar. Mơ̆ng anŭn yơh, ñu či mă abih lŏn ta, hơget ta či hơdip dơ̆ng, hơget ta či ƀơ̆ng. Ta hmâo anŏ ƀơ̆ng anŏ huă. Mơ̆ng anŭn yơh ta či ngă tơlơi hơdip ta. Anŭn yơh Yuan ñu mơ̆n lĕ, sống không bằng chết. Hiam hloh ta djai mơ̆n. Ta djai mơ̆n, jing ñu đŭt hơwơ̆t. Pô anŏ ñu ngă brơi kơ ta. Abih lŏn ta. Ta thâo ƀuh glaĭ nao. Tui ƀing ih, ƀing ih, tui kâo hiam hloh djai mơ̆n. Hiam djai tơ mơ̆n ñu ak hĭ biă. Huă ƀlŏng rơngot ƀơi lŏn tơnah anai. Lu tơlơi hning rơngot. Tui anŭn. Tơdah ta kiăng ta hơdip. Ta gir yơh mă bruă Ơi Adai anai. Ta gir yơh mă bruă kơ dêh čar ta. Tui anŭn yơh. Kâo rơkâo kơ ƀing ta. Kơnơ̆ng anŏ tơlơi anŭn yơh wơ̆t ƀing ih hăng kâo. Ƀu djơ̆ lĕ kâo truh Canada anai. Kâo pơđur ƀing gih. Ôh, kâo dŏ Việt Nam ăt kâo ngă mơ̆n. Yua kâo ngă kâo dưi truh pơ anai. Ƀu djơ̆ lĕ kâo truh yua kâo du học. Ƀôdah kâo truh yua tơlơi rơgơi kâo ôh. Kâo truh yua kơ tơlơi thâo kâo ôh. Kâo truh yua tơlơi kơtang kâo ƀu hmâo ôh tơlơi ană ƀôn. Kâo truh anăn Ơi Adai. Kâo truh yua kơ bruă, kâo ngă bruă kơ dêh čar anŭn.